alcalde anuncia este ensayo general a las 8 de la tarde como un hecho irreal y de fantasía, un alarde. En nombre de nuestra historia y en nombre de la tradición, por el rey don Jaime I de Valencia y de Aragón, de Mallorca y Barcelona, de Urgel y de Montpellier, que con el infante de Castilla mantuvo gran discusión por la conquista de Enguera, vengo a hacer este pregón. Se convoca a todo el pueblo sin excusa ni exclusión a dar vuestra bienvenida al rey, nuestro gran señor, a la reina Violante y a su séquito de honor. Convocamos complacientes a todas las buenas gentes del camino a Zagadojo, del barranco de San Juan y del barrio del Soriol, del centro de nuestra villa, las Archemas, Torravilla, La Mota, Lucena y El Clot, caseríos de La Olla, de Benali, de Requena, El Puntal y Navalón, vecinos de Borra, del Ral, de Fraga, de Lobares, Benifalda, Benamil, de Toyuna y El Saitón, Benigüengo y El Santí, del Santo y del Cañarés, del Merdancho y de Calle, del Charral y la Solana y de todos los corrales de lo alto de la plaza. Hacemos saber a todos, cristianas, cristianos y moros, que el rey y la reina van a llegar, como es sabido para afirmar, que Enguera es de Aragón. En la Plaza de las Palmeras, un peñón extraordinario sacado de nuestras canteras y un olivo milenario, de ellos vestidos por la señora real, haya aclamación general. Por don Jaime I, nuestro rey y señor, todo el pueblo entero, dele pleitesía y honor. Por nuestra señora la reina, doña Violante de Hungría, démosle nuestra venia, pidiéndole pleitesía. Enguerina, enguerino, en tan señalado día tengamos paz y alegría. Por don Jaime I y por Enguera, gocemos de esta visita primera. ¡Viva el rey! Ya está todo preparado para el ensayo general. Ocupad vuestros puestos. Llevo miembros de la lengua. Venga, hacedlo real. Majestad, Enguera ante vuestros pies os rinde pasallaje ofreciendo su mies, ganados, frutos, casas, personas, melones, almendras, uvas, higas y pomas. Todo, todo cuanto veis y tenemos y poseemos, vuestro es. Tras la victoria que ha pasado a la historia, el lid familiar que os dio gloria y a todos nos llenó de euforia. Enguera, valenciana y aragonesa, os hace firme promesa, tras comprobar vuestro celo y ardor, de no ser un pueblo traidor, ni sus habitantes felones, a pesar de la morisma y sus traiciones, vendiéndonos por doblones vuestro yerno don Alfonso. Nuestro pesar será eterno. Por eso, en tan fausta ocasión, en este año de gracia de 1250, 6 años ha de admirar el tratado, toda Enguera os ha aclamado con fervor y sumisión, olvidando agravios y afrentas que vuestra justicia cumplió. Majestades, señora, señor, bienvenido a Enguera. Para nosotros es un honor. Don Pedro Bosch, corregidor, alcaide de Valencia, de sus aldeas y poblados que hay en su alrededor. Henos aquí visitando sus tierras y sierras. ¡Qué maravilla! Sus sanas plantas montaraces, sus aguas frescas y sus fuentes, y su clima
sano y suave. El Ramatea acampé ayer y como realengo la bauticé. Mi escolta en el llano cercano dejé y como llano del rey mencioné. Quiero que esta villa y sus villanos recuerden por muchos años y por generaciones venideras que nunca la villa de Enguera será de arrogantes castellanos o sarracenos ladrones extraños. Por todo esto quiero sellar vuestro libro de honor cuando acabáis de escuchar. Señor, aquí podéis signar. Señor corregidor de Enguera, es mi primer deseo junto a mis damas pasear por la plaza Laero y por calles y plazas cercanas. Quiero deleitarme con sus danzas, probar licores, catar sus pastas y demás suculencias de pitanza. Quiero probar todo lo que ustedes tengan gusto de ofrecernos. Esas flores tan bonitas, esos perfumes de sus plantas serranas. Majestad, al punto será cumplido todo cuanto he oído. Y para complaceros, póngase en marcha maceros, alguaciles, derramadores, achones, caballeros, danzantas, damas y nobles señores. Señora, cuando quiera su paseo por Enguera, al punto puede empezar. Perdón.
y me malea desde que perdió el poder, sin querer darse cuenta que toda su vida es afrenta, burda, azar, trocar, violenta, y así no se puede vivir ni ser. Señor, si os diese la real gana, yo sería vuestra sultana, fiel, sumisa y galante, y también la última dama de vuestra hermosa esposa, mi reina doña Violante. ¿Qué decís, señor? ¿Quién es esa moralista? Su actuación no está prevista. Yo no hacer mal a Lía. Yo la trato con amor, igual que el primer día. Yo le compro chilabas, pulseras, babuchas, miel, pasteles, mercucha. Y siempre me manda, y siempre las aceptaba. Yo para ella trabajo todos los días un poco, yendo de foco en foco. Y ella me manda al carajo. Yo pongo mi tenderete de chufas, cacaos y torrates que me compran los magnates para animar sus banquetes. Yo creo, señor, que Alía esta noche desvaría viendo pasar tanta pompa, oyendo chirimías y trompas, novicheando a las damas elegantes y cristianas y a sus valientes caballeros y al rey don Jaime I, que lo vio de lejos. Ya le está echando los tejos. Don Pelayo del Porche, mi alcalde, le repito, y no se lo digo en balde, o Alía tomó varias tazas de aloque o ausenta, a mí me está volviendo loco, la verdad. Tú vete feliz con tu reste moruna a vivir a moradito de Toyuna, ¿ah? Y tu tenderete lo amplías vendiendo melones, uvas, sandías. Tal vez mi intendente te aconseje a otra gente si lo vende más. Verás tú. Yo mismo te compraré boniatos. Gracias, alcalde. Santa Rita, menos mal que esto ocurre en un ensayo general. Vamos, que siga este paseo real con redobles de atabal por esta visita real. Recibid mi bendición y prestaos a besar la cruz. Por la gracia de Dios, vuestra espada y mernadas, su majestad al moro fiero abatió, y en guerra reconquistada, de nuevo a Cristo adoró. Los moros mahometanos dicen ser nuestros hermanos tras hacerse fieles cristianos. La Virgen de Gracia, patrona, gloriosa, dolorosa y hermosa, vuestros actos y pasos guíe. Y aquí, ventura y trabajo envíe, junto al solaz y contento, a los pies de este convento. José Miguel Aparicio, agradecidos la reina y yo estamos, por eso os regalamos nuestro estandarte querido. Mis manos dibujaron en él la imagen de San Miguel, que en cualquier batalla fue nuestro protector, venciendo la mora canalla y saliendo feliz triunfador. Festejando el día de hoy, con gusto os lo regalamos y nos, con fe ordenamos, que para siempre sea el patrón de todos los enguerinos. Señor, emocionado lo recibimos, sea cual vos queréis y deseáis. Siempre que a Enguera vengáis, presidiéndolo encontraréis nuestro altar mayor. Os damos palabra de honor. ¡Viva el rey, nuestro señor! ¡Viva!